Halo teman-teman, kali ini kita mau membuat video tentang ngandangin burung malam-malam. Ini keseruan Devano, yuk. Jadi teman-teman, Devano ini malam-malam mau mindahin burung dari kandang yang dari kayu ke kandang yang besi. Nah, inilah kecerdasan Devano. Ya teman-teman, yuk kita simak. Dia lagi berusaha untuk mindahin dari pintu satu ke pintu yang lain. Terus dia ngangkat kandangnya, guys. Cobalah. Untung ada Mama Pri yang ikut bantuin Devano, teman-teman. Tuh lihat, Mama Pri ikut narik pintu kandang kayunya biar burungnya masuk ke kandang satunya. Yuk kita simak teman-teman usaha Devano untuk memindahkan kandang burung dan burungnya juga ya. Burung siapa nih teman-teman yang suka main burung merpati di rumah? Yuk capcus. Tuh kita lihat lagi ya teman-teman, burungnya nggak mau pindah ternyata. Dia betah di kandang yang kayu, tapi Devano tidak menyerah teman-teman. Ayo tebak teman-teman, apakah Devano berhasil memindahkan burung yang ada di kandang kayu ke kandang besi? Simak terus ya teman-teman. Ayo keseruan pertualangan Devano. Kita dukung Devano ya teman-teman supaya berhasil. Setuju? Setuju teman-teman? Ayo kita lihat teman-teman. Wah, ternyata salah satu burungnya berhasil teman-teman pindah ke kandang besi. Tinggal satu lagi nih yang ada di kandang kayu. Burungnya belum masuk ke kandang besi. Ayo teman-teman. Wah, ternyata ikut juga. Yeay, bravo Devano. Ternyata Devano berhasil teman-teman memindahkan dari kandang kayu ke kandang besi burungnya dengan selamat teman-teman, dengan sukses teman-teman. Oh iya teman, jangan lupa ya tonton video Cempli channel selanjutnya ya teman-teman. Jangan lupa klik tombol subscribe-nya. Dadah teman-teman.